Salibonani balaleli, siyadibana njalo kuleli viki kuhlelo buza iBhayibhili likuphendule. Ngilethemba liyaphathiseka ngemakhaya khona lapho likhona. Ngithanda njalo ukuthi ngilikhuthaze ukuthi lilalele amaviki ngamaviki. Sizabuza imibuzo ekugcineni ungazuzela iBhayibhili lakho. Thumela umbiko wakho kunombolo 0718444196 0718444196 kumbe uchaya ucingo 0786204000 0786204000. Labafundisi bami lamhlanje sithanda ukuthi siqhubeke ngendaba yethu esayiqala uvike liphelileyo. Sixoxa ngendaba yethabanekele kumbe isanctuary ngesilungu eBhayibhilini. Okuhle kathesi ukuthi balaleli liyenelisa ukwenza ukuthi ayikugugula wathi iGoogle ngesikhiwa ukhangele khona phana ulandele kule imfundo ukufundiswa ongayithola khona phana kukuncedise ukuzwisisa. Kodwa ke lani ngixoxe labafundisi bami lamhlanje mfundisi uMPOFU lo mfundisi uMPOFU. Bafundisi bengelena balaleli. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu lwana liviki okhulumayo umfundisi uMPOFU CK. Salibonani balaleli, sithanda ukubana silamukele njalo ehlelweni lwethu lwale iviki umfundisi uOB MPOFU. Siyabonga, mina ngumfundisi uNDLOVU. Sizaxoxa namhlanje bafundisi. Ake sithi singakaxoxi ke sibuyeleni lapho esagcina khona. Sagcina sikhuluma ngendaba kuthiwa yini iguma. Yes. I-courtyard ngesilungu. Yes. Yeah. Ake sithinte kancinyane kwenzela ukuthi abalaleli bangasalele emuva. Kanje sathini ngamafitshane. Siyabonga. Mhlawumbe okunye ngakugcizelela futhi kakhulu. Ngu-Eksodusi 25 verse 8. Ethi yona uMoses kwathiwa kakhe indlu ibe ngumfuziselo kanye xathu waleyo ayitshengise ezulwini. So indaba esikhuluma ngayo lapha eThebaningeli emhlabeni, iThebaningeli emhlabeni le yayingumfuziselo. Yeah. Kusitsho ukuthi kukhona iThebaningeli ezulwini eliyilo eliyi-original. Sikubambe khonoko. So lapha iviki ephelileyo sathinta kakhulu indaba yeguma. Iguma sathi lalezinto ezimbili. Okwakuqala sathina lilathi kumbe i-altare lokutshisa lwemhlatshelo. Then kwakule ndishi okuthiwa yi-lava dish ilamanzi phakathi yenziwe ngezibuko zabomama. Saveza ukuthi laphana isoni sasibuya lenyamazana. Sibe sesifika laphana siguqe sibamba inyamazana ikhanda. Bese sivuma isono. Bese sibulala inyamazana ngesandla saso isoni. Then umpriest abe sethatha igazi lenyamazana. Angene la endaweni engcwele lapho esikhona namuhla. Ayichela igazi. Sakuveza ukuthi laphana kwakusenzakala okuthiwa yi-transference. Ukuthi isono sasisuka kumavuma kumbe esonini. Sibe sesiya enyamazaneni. Inyamazana liyani ngabulawa isono sesithathwa kungumfuziselo esisegazini lapha sesingena ngapi kusanctuary. Kusitsho ukuthi endaweni engcwele lapha kumbe endlini kaNkulunkulu kwasokulokungcola ngenxa yezono ezisuke ngapi ebantwini zivunywa ngobani ngabantu. Kasidluleni ke bafundisi sesi egumeni anti sithe egumeni kuthiwa ekuhle. Yes. Yeah, nxa sidlule egumeni siya endaweni engcwele. Kunjalo. Kuyini okwenzakalayo lapho? Nxa sisiya endaweni engcwele mfundisi kakusangeni omunye umuntu ngaphandle kompriest. Nguye osengena kulindawo engcwele ngoba indawo yentethelelo yokuthethelelwa kwezono. Intemba kulombhalo ongasinika wona mfundisi ongasincedisa khona apha eduzane. Umbhalo esiwutholayo lapha sizafunda encwadini kamaHebheru ngu7 ivesi ngelika 24 kusiya kwelika 26. Ithi yona ke kodwa yena ngenxa yokuba ehlala njalo ulobupriesta obungapheliyo obungaphendukiyo, ngakho ke ulamandla okusilisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela ukubanxusela. Umpriesta omkhulu onjalo usifanele thina ongcwele ongelacala ongelasici owahlukanisiweyo kuzo izoni owaphakanyiselwa emazulwini. Okay. Yeah, so ake sidlule umpriest ungena endaweni engcwele. Kulani phakathi lapha? Endaweni engcwele kulempahla ezintathu. Impahla yakuqala
kuloluthi lwezibane eziyisikhombisa. Ngiyakuqala leyo. Then impahla yesibili kuletafula lezinkwa ezahlukanisiweyo. Izinkwa lezi zazifakwa ziba li-12 zonke. Then bese kusiba le lathi lokutshisela impepha. Yizo impahla esizithola endaweni engcwele. Singayichiya khonapho kuhlabalaleli sibambe kancane uthi mfundisi kule nto ezintathu. Yes. Kule sithe kulani? Sithe kuloluthi lwezibane eziyisikhombisa. Yes. So kusiba le tafula yesinkwa. Bese kusiba le altare lokutshisa impepha kumbe ilathi lokutshisa impepha. Sathi thina abantu makhaza kabangeni. Ongena phakathi laphana ngumpriest. Khonapho sibonani la sibona ukuthi angithi kuchasisa indaba ka umuntu kathi iqoki egumeni. Uthi iqoki sengena eminyango. So ngaso kuthiwa usungena manje kuthebanikele. Ukuthi yindawo engcwele le. Uyawusungena ngaphi phakathi. Kwakule veli ke lali ngumnyango laphana. Lisehlukanisa ukuthi kade sisuphuma egumeni. Sungena endaweni enjani? Engcwele. So kwakungenwa lapha phakathi. Njalo kwakungena umpriest kuphela kusitshoni. Kusitsho ukuthi umpriest wayengena lapha esemele abantu. Emela abantu ukuthi izono zabo zinjani zithethelele. Yikho esikubonayo lapha. Yes. Engcenye okunye singafisa ukuthi abalaleli bakubambisise amavesi. Ukwenza ukuthi sibe kwazi ukuthi impahla lezi sizitholayo eBhayibhelini sikubala ngaphi. Bangathi uba sikhuluma kuyinto kwethu. Yes. So sizaqala ke ngezinto lezana eziyisikhombisa. Sifunde nini ku Exodus 40 verse 24 lo 25. Siphinde siye ku Exodus 25 verse 31 siya ku 37. iBhayibheli yasivezela lapha ukuthi kwakulezinti eziyisikhombisa ezazibhejiswa yioil esingathumbe ngamafutha ayithela lapha ukuthi izinto izibhebhe. Then uLevi 24 verse 2 ibisitshe ukuthi izinto lezi zazibhebha kokuphela. Umfundisi wami lapho uthi 24/7 zazingacithi. Yes. So ngamavesi la ngasincedisa kulokhiyana. Then itafula yesinko ake ufuna udlule phambili. Ngibanika amavesi. Kwenza ukuthi ngase sixoxa babe sebekwazi ukuthi sikhuluma ngayo. Alright. Itafula yesinko amavesi akhona ngoExodus 25 verse 30. uLevi 24 verse 5. Then ialtare lokutshisa impepha amavesi akhona ngoExodus 30 verse 7 lo 8. LoExodus 40 verse 26. Alright. Themba liyabamba balaleli amavesi aqanjwa ngabafundisi lapha. Ake sikuchasise ake siyehlukanisa imbambo lomgogodla. Yes. Lezi zinto zazisitshoni kwakusenziwani singakhona kwakusitshoni. Kwakusenziwani la ngasikhuluma ilathi lelo kwaqhasa kancane sikhuluma kuyini okwakusenzakala khona ezintweni lezi. Umpriester nxa engena umfundisi endaweni engcwele wayeqonda kulolana luthi lwezibane eziyisikhombisa. Afike athele amafutha ukwenzela ukuthi izibane lezi zingacithi. Yizo ezazikhanyisa endaweni engcwele kwakumele kuhlale kukhanye izikhathi zonke. Lo mlilo wakhona kwakumele ube ngumlilo lwana ozakhanyisa ongani ongabhebheli phansi okhanyisa yonke indawo. So wayethela amafutha ukwenzela ukuthi izibane lezi zihlale zibhebhe izikhathi zonke. Wayebuye ethwele umentshisi wakhe umlilo wakhe wayesenza njani? Wayengabuye ethwele umlilo umpriest. Kwakulomlilo ongcwele ovele owawutholakala phakathi khona phana. So yiwaye usebenzisa ke ukulayitha izibane zona zihana. Uveza ukuthi uNkulunkulu yena nguye owenelisa ukusipha konke siyabe sikudinga. Ake sithi mfundisi ngabe wabuye ethwalele wafika wazilayithela lapha eBhayibhelini silawo umzekeliso owabapriester uNadabi loAbihu ababuya lemlilo yabo okubizwa kuthiwa i-strange fire. Sebeyisebenzisile ke bafela khonapho ngoba uNkulunkulu wayengachonga ukuthi benze njalo. Kwakulomlilo owakhona ongcwele ongafanele eminye olayithwa ngumnikazi. Indaba emangalisayo. Kube sokusenzakalani kunyaka kwenza umpriest nxa sekunjalo wayenza njani?
Mhlawumbe khonapho sesingaveza angithi izinto lezi sokuveza ukuthi zazile oil zazilayithwa ngumpriest zazibhebha kokuphela engcese singaveza ukuthi kuTshoni uJohane 8 verse 12 iBhayibheli yasitshela uJesu uthi mina ngikukhanya kwezwe njalo nxa sibala khonapho sibe kwasithi izinto zaziyisikhombisa kusitsho ukuthi inamba leyo usikhombisa imelele ukuphelela eBhayibhelini so Jesu nxa sithi uyikukhanya kwezwe kasongcenye yokukhanya yikukhanya okupheleleyo njalo uJesu kakhanya ciche khanye ciche ukhanyisa kokuphela yikho esikubamba lapha so mfundi singabamba umlomo abapriest laba kumele ukuthi babe leqiniso ukuthi kakucishi kwakumele kube njalo 24/7 ngoba kwakusithi ungacicha sokubulala intshumayelo yakhona kwakumele ukuthi sizwe ukuthi ukukhanya lokho yi24/7 akucichi right bese sikhangela ioil ioil imelele umoya oyingcwele nxa sikhangela uZakariya 4 verse 1 siya ku6 imelele umoya oyingcwele ukukhanya kwaNkulunkulu nxa kubuya kithi ukukhanya kukaJesu nxa kusiza kithi kuza ngeofisi kamoya oyingcwele ngoba ngiyosinika ukuzwisisa ngiyosichasiselayo bese sidobha futhi khonapho ukuthi thina singaya kuJesu siyazuza ukukhanya nxa sizuza ukukhanya kuJesu yikho iBhayibheli lithi kumele sibe yikukhanya kweyesu ngokukhanya sikuthethe kubani kuJesu ukukhanya lokho ayisikho kwange weekend umuntu esiye church kuphela oke one day yikukhanya kwansuku zonke 24/7 njengama light lawo aphepha 24/7 kuthi uthi lapha engiyakhona emsebenzini emasimini esikolo ngaphi kumele ngibe yikukhanya kweyesu njalo ukuze ngikhanye ngidinga ioil engumoya oyingcwele nxa umoya oyingcwele ngekho angingeke ngikhanye so ngenye indlela abafundisi amagetsi ayengahambi lapha endaweni engcwele kwakungemela engcwele kwakungemela ukuthi kube lesikhathi ukuthi wakhona kumnyama hayi mhlambe sokuthintile singathini ngesinkwa kukhona yini sitheni singathini ngethebule okulezinkwa ezili12 so wayesithi nxa esebonile ukuthi sokulokukhanya okwaneleyo aye ethafuleni lezinkwa zokwehlukaniswa lezi zinkwa zazi siba khona nsuku zonke zibe 12 zazi izinkwa ezintsha ezingaquntanga zazitshintshwa phose ukwenzela ukuthi zihlale zizintsha izikhathi zonke zimeleke yena uJesu oyisinkwa sokuphila utsho njalo kuJohane 6 ivesi ngelika 47 kusiya ku51 yena uJesu nguyomele isinkwa lese sazitshintshwa nsuku zonke kusitsho ukuthi isinkwa esinguJesu esililizwi likaNkuluNkulu kumele silifunde nsuku zonke labafundisayo kumele bafundise ilizwi elitsha nsuku zonke bangabi lokho bethatha izinto ezindala belokho bephinda kasifundeni nsuku zonke njengasemtandazweni wenkosi siyakhuleka sithi inkosi sipha ukudla kwethu okwasaneleyo kwansuku zonke esikhiweni kuphuma kuhle give us this day our daily bread sasimele ukuthi insuku zonke sibe sitsha singakhunti singaboli alright akumelanga angeke ngathi ngifunda iBhayibheli izolo sokwenele kumbe ngafunda umnyaka ophelileyo kumele ngibe lenkambo entsha ngoJesu nsuku zonke and futhi into esiyibonayo la siyakhumbula ukuthi sithe thina egumeni ngalomuntu sevumile isono wabuyela umpriest senjani sengena yena wayengena endaweni engcwele nsuku zonke kodwa akuthi ukuthi nxa mina semvumile izono sensithi sokuphelile sengizidlalela hayi indawo engcwele iyasitshengisa ukuthi nxa semvuma izono kumele ngidinge umoya engcwele nsuku zonke oyi nxa sengivuma izono kumele ngidinge uJesu nsuku zonke oyikukhanya nxa sengithethele izono kumele ngiyidlile izwi likaNkulunkulu nsuku zonke ukuze ngingacaki ekukholweni phela kulamuntu ongathi mina ngisuthi ngadli isitshwala last week vela kuvuma lokuthi mfundisi angithi siyakhumbula ukuthi imana leyana yayisiwa nsuku zonke antu yebonile isibantsha bathole air fresh yalolo suku zonke yalolo suku so kunjalo laselizwini likaNkulunkulu ukuze sivikeleke esonweni sinqoba isono kumele sixhumane noJesu oyikukhanya kumele sivumele umoya engcwele asisebenzise kumele sivume ukufunda ilizwi likaNkulunkulu nsuku zonke into esiyifunda nxa sifunda ngethabanekele yona le kunjalo kukhona yini okunye kungani izinkwa zili12 kungaba lomutsho yini ukuthi zili12 kumbe kuphonga kuba 12 nje inamba leyi 12 iqhakathekile eBhayibhelini
sithola ukuthi lezi izwe zakwaIsrayeli zazili12. Sithole futhi ukuthi labafundi bakaJesu babeli12. Sithole futhi ukuthi lezi sekelo zeJerusalema elitsha zili12. So khonokho ke ukuthi kwakulezi zinkwe ezili12 kulomutsho oqhakathekileyo kakhulu khonokho. Nasemasangweni ayiJerusalema nxa sesisindizwe seseka ezulwini singena amasango ali12. So number 12 12 iqhakathekile kunjalo. Kukhona okunye singakukhuluma ngealtar ngetable lesinkwa. Ngicabangela ukuthi sesidlulile. Ngaphandle kokugcizelela ukuthi izinto zonke lezi zombili yizinto zansuku zonke. Ngicabanga ukuthi kumele siyibambe indaba le ngoba kulabantu abayehlukanisa indaba yokukholwa ukuthi ngiyafika emsebenzini engigqokela inye ibhaji. Kodwa lapha indaba yesinkwa lezinti lezi isifundisa ukuthi ukholo lwami alusali. Lapho ngiyakhona hamba lokholo lwami. Ingxenye yempilo yakho. Ingxenye yempilo yami akwehlukaniseki. Nansani altar elempepho. Siyabonga. Lapha ku-altar lempepho lapha ngamafitshane. Umpriest waye echisa impepha nsuku zonke. Ekuseni la ntambama. Impepho bani? Impepho le kwakuyiphi singathi ngiperfume yayenzwe ngamakha amnandi. So impepho le yayichiswa ngomlilo lwana ongcwele esikhulume ngawo. Khona wapheka ezinye izinto. Hayi umlilo ongcwele okaNkulunkulu. Yes. So kungachiswa impepho le kwakunukelela kamnandi kuqongwe intuthu. So kwakunukelela kamnandi indawana yonke. Kuze kuyefika la sebantwini kumatende bakuzwe ukuthi impepha sichile kade sokunukelela kamnandi. So babe sibakwazi ukuthi hayi umpriest usemsebenzini usimele ngale. Yes. Nxa ukugcizelela ngevesi khonapho. Eksodusi 30 verse ngelika 7 lo 8. Ithona ke uAaron achise kulo impepha elephunga elimnandi. Ayichise insuku zonke ekuseni nxa elungisa izibane. uAaron ayichise futhi kusihlwa lapho elumathisa izibane ukuba ibe impepha engapheliyo phambi kwenkosi esizukulwaneni zenu. Impepho emnandi. Ngakhona umsuzwana uxotsha iminyane. Impepho kungabe kwakusitshoni khonokho. Indaba yempepha indaba enhle kakhulu futhi indaba yethemba. Angithi sithe impepha ngamakha amnandi. So indaba yempepha isifundisa imele imithandazo yabangcwele. Njalo ukunukelela kwempepha kamnandi kumele isimilo sika Jesu. uJesu kuJohane chapter 14 verse 14 wakhuluma ngayo indaba le. Esithi yena konke elikucela ngegama lami lizakwanyukeliswa. Bengizakulenzela. Nxa ekhuluma ngegama lakhe lapha ukhuluma ngesimilo sakhe. Nguyo lelungelo elingenza imithandazo iphendule. Yikho thina kumele sikhuleke ngebizo likabani lakhe yedwa khona kumele sigcizelele ibizo lika Jesu yedwa alikho elinye elingaba impepha enukelela kamnandi ukuthi umthandazo wami lo wakho wamngeleke yikuthi ngikhuleke ngebizo lika Jesu ngoba isimilo sakhe yiso esenza imithandazo yethu yangeleke ezulwini yikho kuJohane 14 verse 6 esithi yena uyindlela leqiniso lokuphila kakho ongeza kubaba ngaphandle kwakhe utsho njalo uJesu. Abanye bathi bona hayi phela lami ngiyakhuleka kodwa ngizakhuleka ngamadlozi zatshela abaphansi bese bebika kuNkulunkulu. Right. So iyona le indaba iyelungiswa khona apha kuThebaningeli. Yebo. iThebaningeli ithi yona uJesu nguye yedwa oyindlela. Nguyedwa esingahamba ngaye kuBaba. Nguyo ngamakha amnandi olesimilo esinganukelwa ngubani ngubaba. Amabizo abanye abantu yeke amngeleke. Aphandle kwelika ukungezelela khona lapho umfundisi nxa wayesenza iThebanekeli leli wayenza ekhangele umfanekiso weThebanekeli eliyilo elisezulwini kutshengisa ukuthi leli kwakulicebo likaNkulunkulu hatshi icebo lomuntu. Njalo khona lapho siyafunda futhi ukuthi impepha yayichiswa ekuseni la ntambama ansuku zonke kuthi ukuthi imuli ngemuli kumele bavuke ekuseni bakhuleke bengakaphumi baphinde futhi intambama bethi bengakalali bathi gwaqa njengemuli bakhuleke bafunde ilizwi. AmaJuda benza njalo even lakaThesi even ekwenye indawo ngesikhathi swalesana esekuseni uyaguqa khangele eJerusalema akhuleke la ngesikhathi santambama uyaguqa khangele eJerusalema akhuleke. So lapha sifundisa ifundo esokuthi kumele sithandaze ekuseni sithandaze intambama njengezimuli ukuze uThixo asizwe sinqobe. Siyabonga abafundisi nasi indaba balaleli siyayizwa indaba emnandi ngendawo engcwele esikhulume ngayo kuvikela izayo siyakhuluma ngendawo engcwele. Ngicela ukuthi ungasuki ulalele ulandele lesi sifundo isifundo esimnandi kakhulu nthemba liphathisekile bafundisi ngamafitshane singathini ngamafitshane nje.
kubalaleli. Ngamafitshane lapha mfundisi ngibona sifunda ukuthi nxa singena endaweni engcwele kulapho esithola khona ukukhanya. Amen. Okumele sihambe ngakho siyekhanyisela abanye. Siyabonga. Siyabonga. Endaweni engcwele lapha futhi sithola ukudla okusigcina nsuku zonke. Okuyilizwi likaNkulunkulu elisivezela uJesu. Bese siphiwa lethemba ukuthi imithandazo iyaphendulwa ngoJesu. Haleluya. Siyabonga abalaleli, nithemba liphathisekile ngemakhaya lapho elizwe sikhona. Kasihlangane njalo kuvikelizayo ngohlelo olufananayo. Inombolo lingakhohlwa zocingo 0718444196 0718444196 078 620 4000 Inkosi libusise, sidibane njalo kuvikelizayo ngesikhathi esifana nayo. Siyabonga.